Tabuk wati molni jora wati jora wo nokho kaham kari hinke belai birmano klayo bigran nukhuni lukurok bofuro bo jora wo ban kuntri nok bar faino bofuro thakplaya wati wano kebosia abohai birmano klaijak khungsa nukhuni kothoma khnawui bubagrani shengragrok nok tangiri laika bobagra jora thigino pali nasiya tongkatha nasiya borok nasiya lukurokni birmani jora wo samabu sabui chubasu riwino tongo Haksal tongwibo kanao tongwibo hamjamo rebino tongo lukurokno abo haikino tini tangsalo satong wati bai katinda bagi mongia kami adriblok bai khobjak 41 mile amsayo bobagrani shenkragrok khungsa nok tangiri laika koktoma thuni buskango nok tangi bijaknai bukhumni khogdui sebanka jorawo warok phalei jorawo regarok khayei samong khlaiei nok nukhong pusi jawo aboni silai tebo kemang sajanai kok hungka bisikudukma laithangka nangmani joto documents jobo tongo ration card bo tongo fiaba tabuk bo hapangni bukhakti nok khungsa bo maniakho Ripka saborok tangripka ar tangri phaijamane bom haima tongkhanin bokharogo Anu bokha belai khano hamjaka anu bokhawo kai eko tabuk mo eko sang bung maya mo munai sangrok jongno khairok jagoi nok urui nugui khairok jagoi jongno obo haikai chuba saurika jongno belai khano hamjaka anu bokhawo kwbangma no chubana hnai kwbangma NGO rok khnamani rang rok no thumlai hne khnamani amo nok naro tabso jara rang rok modo mangkha rang rok le maya kebo nok no rang rok phanai chubanai rok kri khute tabso jara kri khu kai ko mo munai sangkai jongno khairok jagoi tobo tongnani nok semi pano watui satung kati drop khai pano borok jongno chubawi khairok jagoi jongno ripaika aboni bagna angkai borok no hamjago ta actually nok bahika chalai to mane tamo samung rok khai chalai ja eko warok tanui phalai machawo kai uboni aro rogo samung rok mangkai ba hajira rok khayo ate khano machalai jata nukhungle khorok busuk tongno no tini nukhungo hangkai cherai rok khorok burui hangkai cheng bukhungnai 6 jona emne rega rok sorkani rega rok khai makhayo makhai rega khai makhayo ration card rok la tongna ration card bo tongo emne sorkani kuno nok rok dabi de boro maya abo khai sarkani jote khai nok rok kusta maya cheng emne sero saka sama khai neta ba sama kai ko pancheni borok rok no sala saka chawi no borok chengno document bujok phadi nok no nok ri na hinai borok chengno saka chawi no cheng borok no tunai rikha abo tunai ma che बहुत बालका ताका खोज पाता से करिखा ओ जे document tonde mane ta koi bosor ka khnamo ka जों आ बुजों मानि बा ताबु मुतो से करिखा थाका हंका बावगै से थाका हंका बुसक से बालका ना बा जखम का से बालका aja on je no nok tangai ri phaina amrok sabo nang sisini abura khai sini maharaj haiba nang maharaj sini maharaj kai sini khai e kota sini bubagra bo on tangani phai tabso jara kebo no chobanai kri khuna chobanai kai ko mo munai songsimi sengna choba phaika tongnani no bajan khai wati rok kati ui tong thun hini borok jongno khairok jagoi choba sauri phaika ta nok tin rok ri phaika ta emne bo jaga klayamo jagani bumung khai 41 mile mongia kami sini bolok kai mongia ta panchet khai ta jagani bumung khai 41 mile mongia kami sini bolok kai mongia ta panchet khai 43 mile emne ni mung khe ani bumung khai bitaloki ani ne logi songne mung khe bini khai jiten